In the name of the Father and the Son and the Holy Spirit, one God, Amen. I بسم الآب والابن والروح القدس إله واحد أمين. Today we are going to take the second part. We say it in the four weeks of Kiyak. النهاردة هناخد تاني جزء بيتقال في الأربع أسابيع بتوع Kiyak. Let's read. يلا بينا نقرأ. Is the five

エスヴェファイテンティオーオネ。ホーセオートーコスエンセイオニヴェン。エスヴェファイテンティオーネ。ホーセオートーコスエンセイオニヴェン。メティホエメプチョイス。

novinan evo. Bon. Ez befaiten ti ooni, hozi ontokos en seioni vin. Meti ho e e ehriegon, en tefkenin novi evon.